Baru selesai potong rambut. Setiap kali potong rambut pasti rambut itu kering, rontok. Tapi saya tidak takut. Saya selalu pakai hair energy dari Macarizo. Nih ya, yang punya masalah dengan rambut. Ini recommended banget dari Macarizo. Wanginya segar, rambut menjadi sehat. Pokoknya ini recommended banget buat kalian yang punya masalah dengan rambut menjadi wangi. Silakan bisa di CO di Keranjang Kuning.